Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg cov uas tab tom saib lub sij hawm no nawb, saib no nawb. Yog kuv cov me nyuam qaib dib, me nyuam qaib dib qaib xiab. Cov noob qaib no mas cuab tuaj tshaj plaws na. Cov noob qaib no cov uas kuv ib txwm hais tias cov qaib no leej twg coj mus cuab tsis tuaj, xa tuaj thim nyiaj rov qab los peb yeej kam. Vim rau qhov tias peb yeej ntseeg tias peb cov noob qaib no cuab tuaj 100 percent xwb na. Qhov peb hnub no loj loj lawm. Cov me nyuam qaib no cuaj tug nkaus tiam sis tej phooj tej ywg kuj tuaj muab sib sib pam sib faib tag ces tshuav plaub tug no lawm xwb, mus tsib tug lawm. Tshuav plaub tug, peb tug laus, ib tug poj no lawm xwb. Tus no dawb ntsej zoo nraug heev, tus no. Tshuav ib tug poj pog qe saum no thiab ne. Tib cov me nyuam qaib tab tom tiav poj tiav lau liab liab, tab tom qua heev lawm ne. Qua ib tag kis ib tag kis li lawm cov no. Muab rau peb sawv daws saib li no. Hais rau cov uas ho nyiam qaib na, tus tsis nyiam los ho tsis ua cas. Tam sim no ces tshuav ob tug poj pog qe no na. Ib tug poj xiab qaib qus zoo nkauj tshaj plaws pog qe ntawm no na, me quav tshaj na. Pog qe no cov qe twb yuav dhau lawm. Ib tug puag pem toj no thiab, ib tug puag lub no thiab na, tus pem no kuj puag. Puag ob tug nkaus na. Thiab kuv ho muab tus lau qaib qus daj uas ntse tshaj plaws ntawm no coj los tso rau tus poj qaib qus no na. Coj los tso rau tus poj qaib qus ntawm no ua me nyuam lawm na, tus poj qaib qus ntawm no peb tom pib seev nteg qe heev lawm. Muab tus lau qaib ntse tshaj plaws nyob hauv thib ib hauv teb chaws Nplog no na. Tus lau qaib no tus lau qaib uas yeej ntse ib yam tib neeg. Tus lau qaib qus xiab, qaib qus daj no mas zoo nraug tshaj plaws, ib ntseg tshaj plaws lawm. Tus lau qaib no ces nyob teb chaws Nplog no ces yog ib tug zoo tshaj rau xyoo 2018 no lawm. Thib ib tiam neej tsuas pom ib tug ob tug lau qaib thiaj li ntse tus no xwb. Tus no yog tus uas yus mus hav zoov hav tsuag yus tso plhuav hlua ntawm taw ces yus mus ces nws yeej nrog yus ua ke li tej tib neeg tej mus li lawm. Yus maj mam lawm nws kuj maj mam. Qua zoo kawg. Yus mus nrawm lawm nws kuj mus nrawm. Nws mus txog qhov twg muaj qaib ces nws mam li mus nrhiav qaib los rau yus xwb na. Nws mus txog hav zoov hav tsuag qhov twg koj mus tsheej hnub tsheej hmo yeej tsis tau nqa nws li. Yog thaum nws sab heev lawm los koj ho pab nqa ib pliag xwb. Ho nws ho tsis sab no los cia nws mus nws yos nws li na. Nws pais yos qaib tom tej hav zoov los rau yus li na. Nws mus nrog yus ua ke ces yeej mus ib yam li tus aub tej dhia hnia ntshov ntshis rau ub rau no pem tej tom tej, tab sis nws kuj tsis mus deb ntawm yus. Thaum twg nws ho hnov kiag qaib qus ua suab sab qhov twg lawm, ces nws ncaj qha lawm xwb os. Nws ncaj qha lawm ces ib pliag zoj xwb, koj npaj tos ces nws yuav los na. Nws yuav coj kiag qaib qus los rau yus tas li xwb. Mus hav zoov hav tsuag yog tsuas yog hnov qaib qus qua thiab pom es ho muab phoom tawg tas rau ub rau no lawm xwb ces ib pliag yog seev nuj ntws ces hnub ntawd ces koj yeej los hnab puv li xwb na. Tus lau qaib ntawm no yog ib tug lau qaib muaj suab no npe thiab cov tib neeg tuaj coom nws cov me nyuam. Cov neeg uas ho nyiam qaib tuaj coom nws cov me nyuam nyob rau ntawm tus lau qaib no. coob kawg kiag li lawm, twb muaj txog 70 leej cov tuaj tseem me nyuam lawm. Tsis paub hais tias cov me nyuam puas yuav txaus faib sawv daws thiab. Txawm li cas los peb yog sawv daws yog kwv tij neej tsa phooj ywg, leej twg ho nyiam los sib sib pab mus, sib faib mus. Qhov no yog tus lau qaib ntawm na, muab rau sawv daws saib li no, tus poj qaib qus nyob puag nram no. Tus poj qaib qus seev heev lawm, ob hnub no tus poj qaib qus seev heev lawm. Tus poj qaib qus seev heev lawm ntawd na. Tus poj qaib qus no mas seev tiag tiag li lawm. Yog li ntawd thiaj li muab me ntsis li no rau peb cov uas phooj ywg, cov uas ho nyiam qaib ua si rau lub sij hawm yus ua laj ua kam los yog yus ua hauj lwm yus so rau hnub vas xaum vas thiv los yog hnub Saturday Sunday yom, ho tau pais phab phoj los yog pais lam hlwb ua si tom tej hav khaub hav zoov tej. Peb sib ntsib dua, kuv muab li no rau sawv daws saib xwb. Yog lwm zaus muaj qhov clip tshiab kuv mam li ho tso rau sawv daws saib dua. Thov kom txhua tus phooj ywg uas saib qhov video no lawm yuav noj qab nyob zoo thiab xyoo tshiab lawm, thov kom ho tau cov qaib zoo zoo coj mus cuab kom ho tau tau ib yam li tus lau qaib qus daj.